Code 8, sur la paix de 1736. L'Etna renferme le tonnerre dans ses épouvantables flancs. Il vomit le feu sur la terre. Il dévore ses habitants. Fuyez, dryades gémissantes, ces campagnes toujours brûlantes, ces abîmes toujours ouverts, ces torrents de flammes et de soufre échappés du sein de ce gouffre qui touche aux voûtes des enfers. Plus terrible dans ses ravages, plus fier dans ses débordements, le port renverse ses rivages, caché sous ses flots écumants. Avec lui marche la ruine, l'effroi, la douleur, la famine, la mort, les désolations. Et dans les fanges de fer rare, il entraîne à la mer avare les dépouilles des nations. Mais ces débordements de l'onde, et ces combats des éléments, et ces secousses qui du monde ont ébranlé les fondements, fléaux que le ciel en colère, sur ce malheureux hémisphère, a fait éclater tant de fois, sont moins affreux, sont moins sinistres que l'ambition des ministres et que les discordes des rois. De l'Inde aux bornes de la France, le soleil, en son vaste tour, ne voit qu'une famille immense qui devrait gouverner l'amour. Mortels, vous êtes tous des frères. Jetez ces armes mercenaires. Que cherchez-vous dans les combats? Quel bien poursuit votre imprudence? En aurez-vous la jouissance dans la triste nuit du trépas? Encore si pour votre patrie vous saviez vous sacrifier. Mais non, vous vendez votre vie aux mains qui daignent la payer. Vous mourrez pour la cause inique de quelques tyrans politiques que vos yeux ne connaissent pas. Et vous n'êtes, dans vos misères, que des assassins mercenaires, armés pour des maîtres ingrats. Tels sont ces oiseaux de rapine et ces animaux malfaisants, apprivoisés par la ruine des paisibles hôtes des champs. Au son d'un instrument sauvage, animé, ardent, plein de rage, ils vont, d'un vol impétueux, sans choix, sans intérêt, sans gloire, saisir une folle victoire, dont le prix n'est jamais pour eux. Ô superbe, ô triste Italie, que tu plains ta fécondité, sous tes débris ensevelis, que tu déplores ta beauté. Je vois tes moissons dévorées par les nations conjurées qui te flattaient de te venger. Faible, désolée, expirante, tu combats d'une main tremblante pour le choix d'un maître étranger. Que toujours armés pour la guerre, nos rois soient les dieux de la paix, que leurs mains portent le tonnerre, sans se plaire à lancer ses traits. Nous chérissons un berger sage qui, dans un heureux pâturage, unit les troupeaux sous ses lois. Malheur aux pasteurs sanguinaires qui les exposent en téméraires à la dent du tyran des bois. Et que m'importe la victoire d'un roi qui me perce le flanc, d'un roi dont j'achète la gloire, de ma fortune et de mon sang. Quoi? Dans l'horreur de l'indigence, dans les langueurs, dans la souffrance, mes jours seront-ils plus sereins quand on m'apprendra que nos princes, aux frontières de nos provinces, nagent dans le sang des Germains? Colbert, toi qui dans ta patrie amena les arts et les jeux, Colbert, ton heureuse industrie sera plus chère à nos neveux que la vigilance inflexible de Louvois, dont la main terrible embrasait le Palatinat, et qui, sous la mer irritée de la Hollande épouvantée, voulait anéantir l'État. Que Louis jusqu'au dernier âge soit honoré du nom de grand, mais que ce nom s'accorde aux sages, qu'on le refuse aux conquérants. C'est dans la paix que je l'admire, c'est dans la paix que son empire florissait sous de justes lois, quand son peuple aimable et fidèle fut des peuples l'heureux modèle, et lui le modèle des rois.